Halo semuanya, selamat pagi bunda-bunda. Kali ini Mama Hasya mau buat es krim. Ini tadi aku udah nuangin ya susu cimorinya ke dalam kemasan Goriorio ya. Ini yang versi kecil aja ya bunda ya. Ini bikinnya kayak gini doang ya. Tinggal dimasukkan aja susunya ya. Goriorio-nya dihancurin gitu ya sedikit gitu ya, dimasukin terus dikasih stick es krim, udah selesai seperti ini bun. Ini hati-hati ya mbok tumpah ya bun. Nih aku tadi tumpah nih ya karena wadahnya terlalu banyak space-nya ya. Kalau bunda mau tuh bikin yang banyak sekalian aja, ditaruh di mangkok ya. Ini aku mau taruh lagi di kulkas ya. Nih, di freezer langsung aja, ditaruh di sini semalaman langsung jadi ya bun. Nih, aku taruh di atas biar cepet kerasnya gitu ya. Udah deh, selamat mencoba bunda.